Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve atratihi ecmaîn. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا إلى آخر الآيات. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم عن مسؤول عن رعيته. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Değerli kardeşlerim, değerli dinleyiciler, Allah-u Teala bizleri bu dünyaya imtihan için göndermiş. İmtihan ederken bazı şeyleri emanet olarak vermiş bize. Bize verilen çok değerli emanetlerden bir tanesi de evlattır, çocuktur yani. Allah-u Teala çocukları da bize emanet olarak vermiş. Yani malımız değil, emanet bizde emanet olarak duruyor. Kur'an-ı Kerim'de anlaşıldığına göre Allah-u Teala evlatlarıyla bizleri imtihan ediyor. Okuduğumuz ayet-i kerimede Allah-u Teala evlatların imtihan vesilesi olduğunu ifade ediyor. Fitne kelimesi imtihan sebebi. Yani Allah-u Teala ey iman edenler dikkat ediniz, mallarınız ve evlatlarınız sizin için birer imtihandır. Yani fitne kelimesi imtihan vesilesidir. Neden fitne kelimesi kullanılıyor? Eğer imtihanı kazanmazsak bizim için felaket olur. Eğer meşru dairede Allah'ın istediği şekilde kullanırsak bizim için hayır olur. Yani imtihan kazanmak da var, kaybetmek de var. Bizim üzerimizde evlatlarımızın hakkı var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ey ümmetim, ey insanlar, çocuğunuza din ve dünyaya ait faydalı şeyler öğretiniz. Onları en güzel şekilde terbiye ediniz. Çünkü onlar sizin yanınızda Allah'ın emanetleridir. Emanet ne demek? Bize verilip tekrar geri alınacak ve ona göre muamele. Allah-u Teala nasıl muamele edeceğimize ne yapıyor? Dikkat ediyor. Yani o çocuklar acaba o çocukları meşru dairede mi eğiteceğiz veyahut rızıkları için çalışırken meşru dairede mi yoksa haram yerlerde mi diye Allah-u Teala bizleri onlarla imtihan ediyor. Diğer bir ayet-i kerimede Allah-u Teala sakın mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden men etmesin. Yani çocuklarınız için çalışırken sakın haramlara girmeyin. Sakın çocuklarınız için günahlara girmeyin. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve evladukum an zikrillah. Yani Allah'ın zikrinden, namazdan, niyazdan, ibadetten, kulluk bilincinden, kulluk görevinden sakın sizi alıkoymasın. Çocuğunuz için çalışırken sakın haramlara girmeyin. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim böyle yaparsa, kim yani çocukları için, evlatları için harama girerse, meşru dairede çalışmazsa, onlar yüzünden günaha girerse, işte onlar zarara uğrayanlardan olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların bize emanet edildiğini, Allah'ın birer emaneti olduğunu değişik tavsiyelerde ümmetine ikazlarda bulunmuş. Onların bizim üzerimize bazı hakları vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَاَعْتِ كُلَّ ذِي hakkın hakkahu. Her hak sahibine, hadis uzundur öncesinde, sizin nefsinizin sizin üzerinize hakkı var. Hanımınızın, eşinizin sizin üzerinize hakkı var. Komşunuzun sizin üzerinize hakkı var. Ondan sonra misafirin hakkı var. En sonunda her hak sahibine hakkını verin buyuruyor. İşte bu haklardan bir tanesi de evlatlarımızın bizim üzerimizdeki haklarıdır. Allah-u Teala onları bize emanet ederken mutlak manada onların üzerinde müeyyidelerimiz sonsuz değildir. Yani onlar Allah-u Teala'nın istediği dairede, istediği şekilde kullanmamız lazım. Yoksa onun bir vebali, bir cezası olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evlatlarınızı 3 şeyle terbiye ediniz buyuruyor. اَدِّبُ اَوْلَادَكُمْ سَلَاسَ خِسَالٍ. 3 şeyle, yani demek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun yolunu da bize öğretmiş. Yani çocuklarımızın bizim üzerimizdeki bir hakkı da onları terbiye etmektir. Nasıl terbiye edeceğiz diye bir soru soracak olursak, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cevabını veriyor. 3 şeyle اَدِّبُ اَوْلَادَكُمْ سَلَاسَ خِسَالٍ حُبِّ نَبِيِّكُمْ وَحُبِّ اَهْلِ بَيْتِهِ وَقِرَاءَةُ Kur'an. Peygamberin muhabbetiyle, sevgisiyle, Ehl-i Beyt'in, Hz. Ali, Hz. Fatıma, Hasan ve Hüseyin'in muhabbetiyle ve Kur'an-ı Kerim okutarak çocuklarınızı, evlatlarınızı ne yapınız? Terbiye ediniz. Onları başıboş bırakmayınız. Biz onlardan sorumluyuz. Başta okuduğumuz hadis-i şerifte kullukum ra'an ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz evinizin çobanısınız, evinizden sorumlusunuz ve siz oradaki insanlardan sorumlusunuz. Yani evinizde herhangi bir fert, bir aile ferdi günah işlerse, haramlara girerse siz ondan da sorumlusunuz. Yani acaba görevinizi yapmış mısınız? Meşru dairede, helal dairede ona terbiye etmiş misiniz? Ona engel olmuş musunuz, olmamışsınız?
Bundan sorumluyuz. Çünkü ayet-i kerime açık bir şekilde ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden muhafaza edin. Bu ayeti Peygamberimize Hazreti Ömer sorduğu zaman ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kendimizi, ailemizi koruyacağız? İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haramlardan çekinmekle, cehenneme götüren günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Aynı zamanda ailenizi de o günahlardan, haramlardan muhafaza etmekle, onlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmekle, men etmekle ne yapmanız lazım? Cehennemden onları kurtarmanız lazım, onları muhafaza etmeniz lazım. Evet, İslam'ın bizim üzerimize yüklediği bazı evlat hakları var. Yani bizim çocuklarımızın bizim üzerimize bazı hakları var. Onun haklardan sorumluyuz. Birincisi değerli Müslümanlar, daha çocuk dünya gelmeden önce onların hakları başlıyor. Yani bir nevi saliha bir kadın, bir eş aramak. Ondan sonra salih evlat için dua etmek. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman peygamberler Allah'tan salih evlat istemişler. Yani dikkat ediniz, evlat değil, salih evlat. Mesela Adem Aleyhisselam, Adem'le Havva dua ederken ya Rabbi bize salih bir evlat ver demişler. Yine Zekeriya Aleyhisselam Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibeten inneke semi'ud dua. Ya Rabbi bana temiz bir zürriyet. Yani zürriyetten ziyade temiz, tayyib bir nesil, bir zürriyet nasip edilmiş. Demek ki çocuklarımızın salih olması için dua edeceğiz. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınıza dua ediniz. Sakın onlara beddua etmeniz. Çünkü bedduanız kabul olur. Çocuklarınız kötü yollara düşer sizin bedduanız yüzünden. İkincisi kız olsun erkek olsun hayat hakkı tanımak. Yani kesinlikle kürtajdır, ondan sonra aldırmaktır veyahut gurre denilen hayatlarına son vermek denilen şeyler kesinlikle caiz değildir. Yani anne karnında bile olsa onun da hayat hakkı vardır. Ve kız olsa bile dünya geldiği zaman onun varlığına rıza göstermek onun hakkıdır. Diğer bir hakkı değerli dinleyiciler, değerli kardeşlerim, helal ve temiz gıdalarla onları beslemek, zararlı ve pis şeylerden sakındırmak. Dördüncüsü onlara güzel isim takmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınıza güzel, manası güzel isimler takınız. Çünkü kıyamet gününde onlar o isimlerle çağrılacaklar. Eğer ismi güzel olursa iftihar edecek, seslenene, nida edene gidecek. İsmi güzel olmasa diyor boynu bükü gidecek. Onun için güzel isimler takmamız lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı nahuş isimleri değiştirmiş. Mesela Mürre, Acı, Savaş gibi isimleri Peygamber Efendimiz değiştirmiş. Diğer bir hakkı da değerli Müslümanlar, dünya gelir gelmez onlara tevhid sembolü olan ezanı okumak, eğer imkanımız varsa akika kurbanı kesmek ve onların saçları ağırlığınca tasadduk etmek, onların bizim üzerimizdeki sünnet haklarıdır. Bir diğer hakkı değerli Müslümanlar, çocuğun ihtiyaçlarını temin etmek, maişetlerini tedarik etmek. Yani giyimdir, gıdadır, barınma, bunların çocuklarımızın bizim üzerimizdeki hakkıdır. Evet, bunların ihmali haramdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiye günah olarak ailesini ihmal etmesi yeterdir diyor. Evet, diğer bir hakkı anne sütüyle beslemek. Ki ayet-i kerimede 2 seneye kadar anne sütüyle besleme hakkı tanınıyor. Anne kucağında büyüme hakkı, yani bu da şefkat merhametten yoksun olmasın diye ikisini 2 yaşına kadar, yani özürsüz onları ayırmak haramdır. Bir diğer hakkı ise değerli kardeşlerim, ebeveynin evlatlara sevgi, şefkat ve merhamet ile muamele etme hakkı. İnnehu la men la yerham ve la yurham. Yani özellikle evlatlar için merhamet etmeyene merhamet edilmez Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yalnız şunu ifade edelim ki maalesef bugünkü anne babalar şefkatlerini, merhametlerini yanlış yerde kullanıyorlar. Yani sadece dünyaları çalışsın, meslek sahibi olsun, dünyaları bayındır olsun diye çalışıyorlar. Maalesef ahiretlerini ihmal ediyorlar. Yani işte ahiretini kazansın diye maalesef ihmal ediyorlar. Evet, çocuklarla ilgilenmek, değer vermek, onlara saygı göstermek, evlatları arasında insaflı ve adaletli olmak, 12. hakları okuma, yazma öğretmek, eğer imkanı varsa bir meslek öğretmek, bir diğeri onları meşru dairede evlendirmek. Yani babası eğer imkanı varsa meşru dairede evlendirmek onun da hakkıdır. İslami dini terbiye ve talim, yani Rabbini, peygamberini, kitabını, ibadeti, ahlakı haseneyi, İslam akidesini öğretmek. Yani eğer bunları öğretmezsek, dinlerini onlara anlatmazsak, bildirmekse kıyamet gününde yakamıza yapışır. Neden bana Rabbimi tanıtmadın, bana kitabımı, Kur'an'ımı, peygamberimi tanıtmadın diye ne yapacaklar? Bizden hesap soracaklar. Allah-u Teala bizleri
evlatlarımızı terbiye eden, bu bilinçte olan salih kullarından eylesin inşallah, bilinçli müminlerden eylesin inşallah Teala. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin evlatlar hakkında, çocuk hakkındaki dualarıyla bitirelim inşallah Teala. Ya Rabbi tarafından bizlere temiz, salih ve iyi evlat nasip eyle. Muhakkak ki sen duaları işiten ve kabul edensin. Ey Rabbimiz, bu beldemizi güvenli kıl, belalardan emin eyle, bizi ve evlatlarımızı putlara tapmaktan uzak eyle. Bizleri sana teslim olan, sana itaat ve ibadet eden kullarından eyle. Ya Rabbi bizleri ve zürriyetimizi de senin için namaz kılanlardan eyle. Ve tekabbel duana, Ya Rabbi kereminle dualarımızı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.